Por varias generaciones, Nicaragua ha tenido hijos que han entregado su vida para verla libre. El general Augusto C. Sandino fue uno de los que afirmó su lealtad para derrocar a la dictadura somocista. Es dignidad lo que demostró el general, es patriotismo, es el derecho a la soberanía. Aquí estamos, general Sandino. Vamos a trabajar por este pueblo. Vamos a decir incansablemente, ni un paso atrás. Son 126 años de su natalicio y las autoridades municipales, colaboradores históricos, militantes y población en general colocaron ofrendas florales en el monumento que está ubicado en la salida sur de la ciudad de Estelí. Cambió la historia en nuestra Nicaragua querida. Hombre que estuvo lleno de valentía, de ejemplo para las futuras generaciones y seguir defendiendo la soberanía nacional. La patria, nuestro compromiso está en función de mantener esos ideales de soberanía, de libertad. Diciéndole que estamos cumpliendo, seguiremos cumpliendo, siendo firmes en nuestras actuaciones, siendo firmes junto al pueblo, como lo hizo Sandino. Para seguir conmemorando esta fecha importante, se estarán llevando a cabo varias actividades recordando su legado histórico. Con imágenes de Francisco Aróliga para Crónica TN8, Jairo Leiva. A tempranas horas de la mañana de este martes, miembros de la Policía Nacional en Bilwi depositaron ofrenda floral en el monumento del general Augusto C. Sandino, padre de la Revolución, al cumplirse 126 años de su natalicio. Que nosotros seguimos el legado como los hijos de Sandino, siguiendo todo el legado histórico de su lucha revolucionaria para ver a Nicaragua liberada. Con esta ofrenda floral, la Policía Nacional recuerda el legado de Sandino que luchó por una patria libre. Con sus ideales de patriotismo, nacionalismo, antiimperialismo, y esos son los legados que nuestra policía ha heredado y son los que, gracias a nuestro general, tenemos de guía para nuestro quehacer diario. El legado de Sandino se mantiene vivo en muchos nicaragüenses que han logrado mantener la paz y la libertad de Nicaragua, cumpliendo así el sueño del héroe de la patria, Augusto C. Sandino. Desde Bilwi, con cámara de Rocky Molina para Crónica TN8, informó Elvin González.